Ахсджиаг цауты хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Царды номыл йӕ цард чи радта, уыдонӕн кад кодтой абон Ирыстоны. Дыууын азы размӕ базар барады цыппар кусӕджы сӕхиуыл нӕ бацауӕрстой сабырдзинады тыххӕй, ӕрхъуыды сын кодтой сӕ нӕмттӕ. Фӕндаджы уагмӕ къӕрцхъусдӕрӕй ӕркастысты ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты. Паддзахадон автоинспекци йе нгуыртӕ равӕрдта расыггӕнджыты ныхмӕ. Цы рцахстой, уый базондзыстут. Фӕлитой митӕй сӕ хъуырмӕ фесты ӕмӕ ныр тох бацайдагъ интернет-тыгъдады. Сайт AliExpress арвмашинтӕ сарӕзта Уӕрӕсейы цӕстфӕлдахджытӕй. Нӕ хъуыды фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад хъусын кӕны, Гуырдзыстонмӕ фӕндагыл хӕдтулгӕтӕ кӕй ныкъкъӕрмӕг сты. Уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсыл хӕдтулгӕты лӕууын бахъӕуы аст сахатӕй 12 сахаты бӕрц. Бӕлццӕттӕ уавӕрӕй тыхсынц. Сӕрдыгон туристты ӕмӕ хӕдтулгӕты бӕрц кӕй фӕфылдӕр, уый аххосӕй контролон уадзӕн пункты куыст дӕр ныкъкъуылымпы вӕййы. Арӕны сӕрты ӕрвылбон ахизы 15 000 адӕймаджы ӕмӕ 4000 хӕдтулгӕйы. Уый у Уӕллаг Ларсӕн хӕдтулгӕтӕ уадзын йӕ бон цас у, уымӕй 10 хатты фылдӕр. Республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад сидын хъусын кӕны адӕмӕн, Гуырдзыстонмӕ бахауӕн Азербайджанмӕ фӕндагыл дӕр кӕй ис. Барады сӕрмагонд службӕты 1998 азы царӕфтыд кусджыты абон ӕрымысыдысты семӕ чи куыста, уыдон. Сӕ амӕлӕты бонӕй рацыд дыууын азы. Уӕд гӕрзифтонг фыдгӕнджыты ныхмӕ ӕрлӕугӕйӕ адӕмы сабырдзинады сӕраппонд сӕ цард радтой цыппар службӕгӕнӕджы. Ӕфхӕрдтыты ӕххӕстгӕнӕг федералон службӕйы управлени ӕмӕ барады сӕрмагонд службӕгӕнджытӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты сӕ цыртыты раз. Уыцы мадзал саразын нӕ службӕты зӕрды уыдис сӕ амӕлӕты дӕсазы бонмӕ бацӕттӕ кӕнын. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны 2008 азы цы цаутӕ уыдис, уыдон сын сӕ фӕндтӕ фӕкъахыр кодтой. Ӕфхӕрдтытӕ ӕххӕстгӕнӕг службӕйы ветеранты советы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм мадзалы аккаг се мкусджытӕ сты ӕмӕ сӕ фидӕны дӕр араздзысты. Сӕ кад сын дӕлӕмӕ не руадздзысты. Мӕн афтӕ сӕм куы аксай нӕ кӕстӕртӕм, уӕд кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ се хӕс. Се хӕс кадимӕ ӕххӕст кӕнынц. Нӕ зӕрдӕ сыл дарӕм алы хъуыддаджы дӕр. Цӕмӕй республикӕйы экономикӕ йӕ къӕхтыл слӕууа, уый тыххӕй цавӕр мадзӕлттӕй спайда кӕнын хъӕуы? Республикӕйы хицауад йӕ размӕ цы нысантӕ ӕвӕры, цӕмӕй раззагдӕр регионыл нымад цӕуӕм, уымӕн? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг радзырдта журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Битарты Вячеслав кусӕг балцы Мӕскуыйы кӕй уыд. Фембӕлд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ. Ныхас кодтой нӕ республикӕйы социалон-экономикон бӕрӕггӕнӕнтыл. Битары-фырт куыд загъта, афтӕмӕй инвесторты фӕрцы республикӕйы ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты. Уӕрӕсейы президенты майы указтӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц. Социалон объекты арӕзтады уавӕр фӕхуыздӕр ис. Кусӕджы мызды бӕрц та Цӕгат Кавказы регионты хсӕн хуыздӕртӕй иу у. Регионы райрӕзтӕн уӕлдай пайда сты республикӕйы алы къабазӕн цы программӕтӕ арӕзт цӕуынц, уыдон. Битарты Вячеслав сӕм уӕлдай цӕст дары. Радзырдтон, цы куыст кӕны республикӕйы правительство, цы уынаффӕтӕ нӕм и дарддӕр кусын, цы нӕ зӕрды и, цӕмӕй адӕм цард хуыздӕр кӕна республикӕйы, уыйыл. Стӕй уӕд мӕ бафарста, цы ххуыс хъӕуы, уый рдыгӕй, федералон центрӕй, цӕмӕй йӕ уыцы хъуыдытӕ сӕ бынат ссарой еу. Ӕма ин сӕ загътон ӕз дӕр ӕма бабар кодта федералон правительствӕн, министрадтӕн, цӕмӕй еу фарстатӕ кӕцитӕ сӕвардтон, уыдон ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Фыццагдӕр ын Стыр бузныг загътон, мӕн арфӕ ракодтон. Фарон цы хъуыддӕгтӕ бабар кодта федералон министрадтӕн. уыдон хӕстгонд кӕй ӕрцыдысты, йӕ уый фӕдыл. Стӕй уӕд радзырдтон, цы уӕззау уавӕры йӕ абон Мӕздӕг, мӕ йӕхӕдӕг дӕр ууыл ныхас кодта, йӕхӕдӕг дӕр зоны, Мӕздӕг уый тыххӕй мӕ бирӕ хӕттытӕ уыди. Ӕмӕ йын мӕ дзы ракуырдтон, цӕмӕй нын феххуыс кӕна мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ фӕндаг арӕзт ӕрцӕуа нӕхи зӕххыл, Ирыстоны зӕххыл, йӕ уый фӕдыл. Ӕмӕ мын зӕрдӕ бавӕрдта, бабар кодта, цӕмӕй ӕххуысгонд ӕрцӕуа республикӕйы уыцы хъуыддаг фӕдыл уый. Уымӕй уӕлдай йӕ зӕрдыл лӕууын кодтон, цас хъуыстгонд спортсментӕй рацыди нӕ республикӕйы, уый. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр бацин кодта ӕмӕ мӕ иу хатт ӕрхъуыды кодта нӕ футболисттӕ дӕр цы куыст бакодтой, цӕмӕй мӕнӕ нӕ футбольный командӕ ахӕм хорз хъазт равдиса, уый фӕдыл. Ӕрвылаз августы дыккаг хуыцаубоны ӕппӕт Уӕрӕсейы аразджытӕ сбӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Дзӕуджыхъӕу дӕр афтӕ. Ацы дӕсныйад хъӕугӕ у. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав йӕ хуыздӕр минӕвӕрттӕн зӕрдиагӕй раарфӕ кодта. Аккагдӕртӕн та скодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хуыздӕртыл нымад у нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар дӕр Багаты Эрик. Йемӕ фембӕлдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Нӕ рагфыдӕлтӕ кӕддӕриддӕр арӕзтадмӕ тынг сӕрӕн уыдысты. Уымӕн ӕвдисӕн абоны онг нӕм цы диссаджы архитектурӕйы ӕвдисӕнтӕ ис, уыдон. Ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ зӕрдылдаргӕйӕ Багаты Эрик дӕр арӕхстгай иу агуыридур иннӕ лӕвӕргӕйӕ аразы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Ныр 37 азы. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы дӕсныйадимӕ баст домӕнтӕ иуылдӕр ӕххӕст кӕны. Кӕд фӕлтӕрджын амайӕг у, уӕддӕр сӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы. Хъуамӕ зонай кусын, Афтӕ раст коммӕ самайай, мӕ рӕсугъд коммӕ уа, дӕхи зӕрдӕмӕ куы сӕуа, уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр сӕвдженикс. Саразай дӕ куыст куы бакӕнай, мӕстӕй куы рахизай ӕмӕ куы бакӕсай ӕмӕ дӕ зӕрдӕ куы рухс кӕна дӕ куыстӕй, уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр сӕвдженикс дӕ куыстмӕ. Багаты Эрик у амайӕг. Йӕ аразджыты къордимӕ ӕвӕрынц къӕйтӕ, кӕнынц бетонгӕнӕн куыстытӕ, аразынц хӕдзӕртты цӕджындзтӕ. Ӕппӕт уыцы рӕстӕг йӕ фарсмӕ ӕнӕмӕнг йӕ хӕлар Джиоты Игорь. Сӕ сывӕллоны бонтӕй иумӕ сты. Сунжӕйы рӕзыдысты иу уынгыл. Уӕдӕ студенттӕ куы уыдысты, уӕд та иумӕ арӕзтадон куыстытӕ кодтой. Уӕрӕсейы уой, Цӕгат Ирыстоны, кӕддӕриддӕр иумӕ. Азтӕ рацыдысты ӕмӕ ныр архайынц Дзӕуджыхъӕуы объекттӕй иу саив кӕныныл. Хорз адӕймаг у. Ӕвзарӕджы ницы зӕгъджынӕн. Алы хатт дӕр иумӕ вӕййӕм, алы хъуыддагы дӕр, фӕндагыл дӕр, циндзинады дӕр, зындзинады дӕр. В общем, нӕ рӕстӕг иумӕ рвитӕм афтӕ. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ куыд, куыд рацыдис, уый равдыста. Хорз ӕмбалӕн дӕр дзы Ерик Багаты. Уӕдӕ Эрикӕн йӕ куыст ӕмӕ йӕ фӕлтӕрддзинадӕн ӕмбӕлгӕ аргъ кӕнынц йе мкусджытӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ куыстыл ӕнувыд у, ӕнӕзивӕг. Цы кӕны, уый та бӕстон. Ӕрбацӕуы фыццаг кӕркуасӕнты ӕмӕ афтӕ изӕрдалынгтӕм ӕвӕллайгӕйӕ кусы. Тагъд, фӕлӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ. Зонын ӕй фондз ӕви ӕхсӕз азы. Хорз адӕймаг у, дӕсны амайӕг, профессионал, у фӕзминаг. Иууылдӕр Эрикы хуызӕн куы уаиккой бӕргӕ. 37 азмӕ Багаты Эрик не стыр бӕстӕйы кӕм нӕ уыд, ахӕм регион нӕй. Уыд фӕсарӕнты дӕр. Монголийы арӕзта минӕварадтӕ ӕмӕ ӕфсӕнвӕндаджы комплекстӕ, Сочийы спортивон объекттӕ. Йӕ къухвӕллой уыйбӕрц у, ӕмӕ цал хӕдзары самадта, уый йӕхӕдӕг дӕр нал хъуыды кӕны. Йӕ фыццаг объекттӕй иу уыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. 1984 азы дзы йӕ бригадимӕ райдыдтой цалдӕр ног хайады амайын, сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон зал дӕр. Йӕ удуӕлдай куыстӕн ын стыр аргъ кодта паддзахад дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн йӕ бирӕ хӕрзиуджытӕ, фӕлӕ сӕйрагыл нымайы цы фӕлтӕрддзинад райста, уый. Ацы дӕсныйад йӕ бирӕ цӕуылдӕрты сахуыр кодта. Уӕдӕ сӕ куыстӕй адӕмы зӕрдӕтӕ дӕр райынц. Наше сыгъзӕрин управление кусӕм, рӕсугъд адӕм дысӕры кусынч. Бригада дӕр хорз бригада. Частный куысты дӕр фӕкодтам. Ӕмӕ-иу куы сарӕзтам хӕдзар, уӕд-иу нын хӕдзары бинонтӕ иуылдӕр, конечно, фӕбузныг сты арӕзтам. Ӕвӕццӕгӕн, хорз арӕзтам, ӕндӕр нын бузныг дӕр ничи загътаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕхимӕ гӕсгӕ дӕр хорз хӕдзӕрттӕ арӕзтам. Сӕ хицауӕн-иу сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, стӕй сыхӕгтӕ дӕр бацыдысты, уыдон дӕр-иу загътой, мӕнӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ, сыгъзӕрин къухтӕ. Мӕхи сӕппӕлын, земӕ афтӕ не мбӕлы. Адӕмӕй хуыздӕр зоныс. Сарӕзта бирӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ, ныссагъта бӕлӕстӕ. Хъыгагӕн, фырт схъомыл кӕнын йӕ къухы нӕ бафтыд. Фӕлӕ уӕддӕр Эрик йӕхи амондджыныл нымайы. Йӕ хъарм хӕдзар йӕм кӕддӕриддӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц йӕ дыууӕ чызджы. Уарзон куыст, уарзон бинонтӕ, йӕ уый у ӕцӕг амонд. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕлладуадзӕн бонты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой рейдтӕ. Бӕрӕг кодтой хӕдтулгӕтӕ нозтджынӕй чи тӕры, уыдоны. Административон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ фӕивар кодтой 411 шофыры. Ӕмбӕхст техникӕйы фӕрцы та рабӕрӕг кодтой фондз фӕндаггонд барадхӕлды. Уыдонӕй цыппары шофыртӕ сӕ машинӕтӕ фӕндаджы иннӕ рӕгъмӕ ратардтой. Иу шофыр та фистӕг цӕуӕгӕн фӕндаг нӕ радта. Автоинспекцийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм рейдтӕ араздзысты арӕхдӕр. Ног ахуыры азы агъоммӕ фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы сывӕллӕтты ӕдасдзинады фарстатӕм, уӕлдайдӕр та ахуыргӕнӕндӕтты цур фӕндӕгтӕм. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты, чи сӕ бӕрӕг кодта, уыдон. Дзӕуджыхъӕуы дон фарӕстӕм скъоламӕ ввахс ахизӕнтӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц, ӕххӕстгонд дзы не сты. Нӕй дзы сӕрмагонд нысӕнттӕ, бырутӕ дӕр уӕдӕ базилинаг сты. Ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ хъуамӕ сентябрмӕ иуварсгонд ӕрцӕуой. Уӕвгӕ фӕндӕгты ӕдасдзинады домӕнтӕ чи сӕххӕст кодта, ахӕмтӕ дӕр разынд. Дӕнцӕгӕн зӕгъӕм, Леваневскийы номыл уынджы цы дыууын цыппӕрӕм скъола ис, уый. Агъоммӕ нын бабар кодтой ахуыргӕнӕндӕтты цур фӕндӕгты уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Алы районы дӕр рабӕрӕг кодтам хъӕндзинӕдтӕ. Бирӕ рӕтты фӕндаджы уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Бӕрнон кусджытӕн радтам амынддзинӕдтӕ сентябрмӕ хъуыддаг аивыны тыххӕй. Пятигорскы райдыдта фӕсивӕдон форум «Машук». Нырма уал йӕ дуӕрттӕ байгом кодта фыццаг фӕлтӕрӕн. Ацы аз форумы девиз у 2008 аз куыд нысангонд ӕрцыд, афтӕ бархион аз. Гранттӕ райсыныл сӕ тыхтӕ бавзардзысты ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисдзысты 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Кадджын мадзал куыд арвыстой, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Цӕгат Ирыстон, Стъарапол, Дагестан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕдӕппӕтӕй Уӕрӕсейы 30 регионы минӕвӕрттӕ сӕмбырд сты иу ранмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ. Ног хъуыдытимӕ Машукмӕ. Форум йӕ тӕмӕны бацыд. Ныридӕгӕн фарӕстӕм хатт. Иу азӕй иннӕмӕ фылдӕр ногдзинӕдтӕ. Цӕллагты Зауыр ардӕм сымбӕлд дыккаг хатт. Йӕ хъуыды ис Уыналы этномузей саразын. Куы рамбула, уӕд йӕ цард дӕр хуыздӕрырдӕм аивдзӕн. Проект «Родовые башни». В проекте мы в фамильной башне родовой XIV века отражаем быт и культуру средневековой Алании. Мы воссоздали то, как в те времена жили, какой быт. У нас трехногие стулья, столы, надочажная цепь. Ацы аз форумы гӕнӕнтӕ ӕндӕр сты. Алы архайӕг дӕр йе ргом цыфӕнды къабазмӕ куы аздаха, уӕддӕр йӕ ахуырадон программӕ йӕхӕдӕг цӕттӕ кӕны. Форум Машук аивта. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй уынын. Ног программӕ, ног адӕм ӕмӕ ног сфӕлдыстадон объекттӕ. Ӕз бацӕттӕ кодтон ахӕм проект ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйыл рӕстмӕ чи ахада. Форумы байгом кӕныны мадзал иууылдӕр бахъуыды кӕндзысты. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Арфӕйы ныхӕстимӕ сӕм ӕрбацыдысты республикӕты сӕргълӕуджытӕ. Загътой сын бузныг, фӕсивӕд алцӕмӕ кӕй тырнынц, уый тыххӕй. Спорт уа, аивад кӕнӕ наукон куыст, алцыдӕр сӕм цымыдисаг кӕсы. 2000 человек, 2000 молодых человек пройдут через этот форум. Вы, которые люди, собравшиеся здесь, молодые наши люди, это наша надежда, это наша опора, это наша опора в движении вперед. Потому что наш президент поставил задачу двигаться вперед, осуществить прорыв нашего государства и, конечно же, Северокавказского федерального округа. Форум архайдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Аныхас кодта нӕ республикӕйы минӕвӕрттимӕ. Ӕрыгӕтты хъуыдытӕй разыйӕ баззад. Иу хатт ма сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ацы форумы гӕнӕнтӕ уӕрӕх кӕй сты ӕмӕ сӕ пайда кӕнын кӕй хъӕуы. Фӕсивӕд ӕй ӕмбарынц ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм дарддӕр тырнынц. Гогаты Марат, Галина Григорян, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ Пятигорскӕй. Зындгонд китайаг базарадон сайт AliExpress Уӕрӕсейы цӕрджыты хисӕрмагонд сыфтӕ мингӕйттӕй не хгӕны. Уый тыххӕй абон фехъусын кодта сайты минӕвар нӕ бӕстӕйы Антон Пантелеев. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр китайаг специалисттӕ тох кӕнынц цӕстфӕлдахӕн митимӕ. Фӕлӕ уыдон сты иугай фӕзындтӕ. Ныхас цӕуы, ӕгӕр арӕх цыдӕртӕ чи лхӕны ӕмӕ сын уый фӕстӕ сӕ фылдӕр ӕрдӕг фӕстӕмӕ раздахынмӕ чи хъавы, уыдоныл. Уӕд сайты разамынд ӕнӕмӕнг фӕгуырысхо вӕййы, уыцы митӕ цас раст сты, ууыл. Ӕцӕгӕй, сайт кӕуыл ӕрцӕуы, уыцы ӕлхӕнджытӕн сӕ бон у се хца фӕстӕмӕ раздахын. Уый тыххӕй сӕ фыстӕг арвитынц базарадон хызӕджы разамындмӕ. Фӕлӕ ӕрӕджы интернеты фӕзындысты, уый руаджы аккаг товары аргъ дӕр фӕстӕмӕ бастигъӕн куыд ис, уӕйгӕнӕгӕй ахӕм амынддзинӕдтӕ. Стыр, фӕлӕ чъизи хцатӕ бакусын кӕй зӕрды уыдис, уыдон уайтагъд уымӕй пайда кӕныныл фӕцалх сты. Китайаг уӕйгӕнджыты уынгӕджы фӕкодтой, чысыл ма бахъӕуа ӕмӕ сӕ фӕкъуыввит кӕной. Уымӕ гӕсгӕ сайт райдыдта мӕнгард цӕстфӕлдахджытӕй хи бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ аразын. Цӕгат Ирыстоны доулистты ансамбль «Дамиар»-ы кой ӕнӕхъӕн Кавказыл айхъуыст. Ӕрыгон артисттӕ архайынц алыгъуызон ӕркастыты ӕмӕ фестивальты. Уымӕн ӕвдисӕн сӕ бирӕ хӕрзиуджытӕ. Фӕлӕ сын аивады уыцы къӕпхӕнмӕ схизын ӕнцон нӕ уыд. Сӕ размӕ бирӕ цӕлхдуртӕ ӕвзӕрдис. Зындзинӕдтӕ фӕстейы баззадысты ӕмӕ ныр фӕсивӕд адӕмы зонгӕ кӕнынц се нтыстыты сусӕгдзинӕдтимӕ. Цавӕр сты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы ӕртӕ ӕрыгон лӕппуйы кӕрӕдзиимӕ лымӕнӕй 15 азы цӕрынц, фӕлӕ сӕ канд хӕлардзинад нӕ иу кӕны, музыкӕ сӕ кӕрӕдзиимӕ ноджы тынгдӕр ӕрбалвӕста. Аивады дӕр сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ иумӕ кодтой. Бирӕ азты дӕргъы ахуыр кодтой Карсанты Мӕхӕмӕты ансамбль «Ритмы горы», уый сын бауарзын кодта доулы зӕлтӕ. Ацы музыкалон инструменты сусӕгдзинӕдтӕ куы базыдтой, уӕд сарӕзтой сӕхи ансамбль, схуыдтой йӕ «Дамиар». Лӕппутӕ кӕд нырма ӕрмӕстдӕр сӕ дыууын азы сӕрты ахызтысты, уӕддӕр сӕ схонӕн ис фӕлтӕрдджын ӕмӕ дӕсны музыканттӕ, профессионалтӕ. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕйӕ бирӕ зындзинӕдтӕ баййӕфтой. Нӕ группа уже у дыууӕ аз ӕмӕ бирӕ кӕмдӕрты уыдыстӕм. Ну, Нальчикы, Ставрополы, горӕты дӕр уыдыстӕм фестивальты. Ӕмӕ уыдоны фӕрцы нӕ бирӕ чидӕртӕ базыдтой ӕмӕ ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын у. Сӕ музыкалон инструментимӕ канд Кавказы нӕ уыдысты, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ алы балц дӕр уыд цымыдисаг ӕмӕ зӕрдылдаринаг. Фӕлӕ сӕм иуыл ирддӕр мысинӕгтӕ баззадысты Мӕскуыйы фестиваль «Музыка земли». Лӕппутӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ иу сценӕйыл равдыстой зындгонд пианист Борис Березовскиимӕ. Репетиция у нас как бы Репетицитимӕ нӕ уавӕр бынтон сӕххӕстӕй нӕу, уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ма кафджыты къорды дӕр кӕй кусӕм. Фӕлӕ нын исты мадзалы бацархайыны гӕнӕн куы фӕвӕййы, уӕд бон раздӕр ӕрӕмбырд вӕййӕм ӕмӕ нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм. Дамиары уӕнгтӕ цыфӕнды музыкалон ерыстӕй дӕр ӕнӕрӕвдыдӕй не рцӕуынц. Ӕнӕмӕнг бацахсынц раззаг бынӕттӕ, вӕййынц хуыздӕрты хсӕн. Ӕрӕджы та фыццаг бынат бацахстой курортон поселок Домбайы фестивалы. Мадзалы архайдтой Кавказы регионты артисттӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕртты дзы банымадтой хуыздӕрты хуыздӕртыл. Цы музыкалон композици акодтой, уый алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис. Конкурс был в Домбае очень отлично, нам понравилось. Конкурс бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕзт уыд, нӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыд. Иннӕ аз дӕр ма йӕм фӕнд кӕнӕм иу хатт ацӕуын. Мах дзы ӕппӕтӕй хуыздӕр инструменталон къордыл банымадтой, уымӕй ныл базыртӕ базад. Уый ӕрыгӕтты уӕлдай ныфс, тых ӕмӕ хъару бауагъта. Фидӕнмӕ сӕхицӕн цы снысан кодтой, уымӕй сын стыр ӕххуыс уыдзӕн. Фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ уарзон инструмент, доулийы зӕлтӕ ӕппӕт дунейыл дӕр азӕлой. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг. Парти Иугонд Уӕрӕсейы кубокыл ацы сахат тох кодтой республикӕйы 11 командӕйы мини-футболӕй. Хъазт ахицӕн йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ чемпионат у цымыдисаг. Дунейы чемпионаты фӕстӕ Ирыстоны фӕсивӕдӕй бирӕтӕ се ргом раздӕхтой футболмӕ. Архайыны фадат дзы ис алкӕмӕн дӕр. Командӕйы ӕрмӕстдӕр хъӕуы рагацау курдиат бадӕттын. Ӕхсӕрдӕсӕй дыууын азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы фӕсивӕд тох кодтой хуыздӕр къорд рабӕрӕг кӕныныл. Ӕппӕтӕй арӕхстджындӕрты ӕнхъӕлмӕ кастысты майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Ууыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.